tau whaftai ko toa beke a tua mafi i e tāpuaki kone omi mā tau tolu tau wau sia mo ui ai wai sa pate ai hongo flu i mahina e tau koe koloa pa mo e tāpuaki ai au sia ho tau ngai family ai tāpuaki o mo ui e aho wha koloa koe wa malo ki e five kau ai koloa pa mo e tāpuaki o e malanga o e aho koen kua wha koloa ia ki au ka maho ki family ke kei tō whakamakato ke kei whai hano talaki ai onga lei ho tau eiki ko sisu kalai si pea ko fia ke whakawhei atu ki mautolu ki he loto fia pa mo loto uhanga maari ki he otua ki tau tau lei ai koloa wholofola oi aho whaka koloa koen.
ke taulot. He koe potu o iai a ho koloa e iai foki te moho tauloto. Tupe mua e tua ke pure ai a Fiona i he mau mo ui. Ka mei taimi. Ke mau whanonga mo ia. Ke mau wā usia mo ui. Ai pure anga o e a Fiona. Mau whawhitai atu e o tua. E langi langi. Pa mo e fotu aki. Pea i tainga tai. Ai masani ai fotu ai a Fiona. Ke whakamahino ki a te mau tolu. Ai a Fiona pa moho lahi. Pea moho ngei ia. He koe o tua ai a Fiona koe toa. Koe o tua ai a Fiona koe vunivalu. Pea koe o tua ai a Fiona. O kuke mohu. Pea kuke tu. Marie pea kuke milionea. Pea i kai ngatai. O ku i kai aha taha e tatau. I kai aha taha ke kākunga. Ki e lahi. Pa moe mafi. O e a Fiona. Te kokoe ia. Nā ke whakatupu ai mea kotoa pē he universe koeni. Pea i kai ngatai pa ke whanau aki. Ai koloa ke heke. Pea kai whamui ai ngauhi e a Fiona e whahinga e tangata. Ke pure. Pea ke tau. Ai whakatupu ai a Fiona. Langi ko ia e o tua. Oku whalo pe mei i tāniti ki i tāniti. Pea ku kamata pa mei mamani. O iku atu ki he van. E koe o tua ai a Fiona. Koe o tua o ku mohu mea. Pea ku ke kātoi ai mea katoa pe he universe koeni. Ke whakamahino. Ko koe ia o kua au ai universe koeni. Pea kawai mo ki mautolu. Ai whahinga e tangata. Tupe mua tua ki hoko mai. Ai koloa. Pa moe awhei taulalo. Ai ofa li oa ai a Fiona. O ke tuku alang pa muhono masani. Ka ke hoko mai ke tau kāinga pa ke tau whamiri pa moe a Fiona. Pa koe ka kato anga ai ofa ai a Fiona ia te mautolu. Wau ke kolosi kāre vare. Ke whakato ai ofa tai ngata ai a Fiona ia te mautolu. Tua mau kore whamore atu. E mau taupi koi. Mo mau aluatu mo foki pa me ha Fiona. Ia lahiange e mau manu. Ke he koloa ho mau kaunga api ka mai koloa o universe koen. Pe iai pe taimi mau off. Pe mau o tua aki ai koloa. Pe moe paanga. Pa moe mea kotoa pe he universe koen. O whamu o mo aia ia te koe. E au pe ki he mau ofa. O mau ngahi api. Moe mau ngahi kere. Ia i kai ngatai. Mau ofa he mau tamai. Moe mau whae. Moe mau whanau. Mo mau whangatoko ua. Mo mau whangatu whawhine. Ke kei whakau wa i a ea Fiona. Pak mau kore whakamore atu ki a te koe. Ka pau mau whamoa ai koloa. Pa moe mea katoa pe he universe koeni. Mau kore ki ke whakamore i ange ki mau tolu.
mau hufanga tu he pekea tātua tāna e whai ho alo ko sisu kalaisi. Koia ia ho mau vete anga. Tua mau whafta i atu. I ngai tāpua katoa peo kinasi ai. Ai pot ngowe ono uti i hon. Kei lau maare pea eike tani. Kau maa koe ka hau tonga. Potui hoa kau maa kau matapure. Ai 5 kau. Kau maa hono family. Ai se tua ta kau maa hono family. Ai ongo se tua ta maa lolo kau maa. Ai ngahi family katoa peo sesi. Ai hoa. Oi 5 kau pa mei tonga. Kau maa hono family. Ka pehe ke ngai family katoa pe. Oi sea sono out. Moki nau tolo ku whanongo mai i he ngalua pe i a honi. Mau whakawheta i atu. E ngahi lelei kotoa. Kua ke whak mai ka tiki mau tolo. Ma wau sia. Ai wai sa pate. Oi hongo flui mahina e tau koeni. Pa moi ka katoa ho tau hi. Pa moi na panga maari e. Ai mea kotoa pe. He ko kai tō. I e tawhaki kotoa pe o universi koeni. He ko koe mohu mea. Ko koe ka kato. Pea ko koe ia koe mama anga. Pea ko koe malu anga. Ke whai pe ho mau tauhi. Ke whai pe ho mau reohi mo ho mau whawhanga. Kou hi. Ko ki mau tolu koe pere of anga o ea Fiona. Ka ku ke tuu tawhaaki. Ke hoko ho mau reu maa whana. Ke whaka katoa ho tauhi. Ke mau ke inasi he tāpua ke o mo ui i he universi koeni. Pea i kainga tai. Au hoko mai ke mau mau ai mo ui, pe ke mau mau rahi au pito. Pea iku ki i tā niti, ai mo ui, o ku tai ngata, pea tai ngata. Tuak mau hangat ki hoa fio, mau kei hufi atu, ai pot ngowe koeni. Kei lau mare pea eike tantu kuaho, kau mai fui lupe o loto plus. Ia moe maa i moa ako kuone whai. Whaaki poto, whaaki ilo. Kou hi koe ka hawa tonga. Pea mo tupo wono kau maa e whanua. Omiha poto, omiha mama. Ki whakato aki ai whainga. Taki maru mo ui pa mei itani tina. Kou hi ke whakato aki. E ngahi whatongia katoa pe. I e whanua muri koen. Mau huwhia tua patoi hoa. Kau maa kau matapure. Mea beo mau kore toa omiha potoi whai whatongea. I toa kau maa whare. Ke whakato e ngai whatongea katoa peo sisi. E koe tonu e whai whatongea. Whonga potoi. Ai ngā au e Fiona. Tuang mau huwhi atu a hopani. Ka koe 5 kau. Kua ui mai e a Fiona. Ke potu ngowe koeni. Whakafo mai he conference. Ke tauhi ai potu ngowe koeni. Ka koe hongo matakari eua. O me hakereso kula. Ompe mua tua. Ha poto pa muhaivi pa me itaniti. I he malanga, i he ahi kakai, ngai ngau e katoa pe i office, ka mai haka tohi tapu, ka mai ngai whatongia katoa pe o sesi. Mau kore pe o tua ke kau mai lau mare a hoa fio, ko hui ko e uki kakai, o ku whai he potu ngowe koeni ka mai society koeni. Uki ai kai aia Fiona, ke pureanga hoa fio. Pai tāpoi ki na ia ka mai ki whanau,
Neongo e hamataha. Ai mo ui. Kau mau korpe atua. Ke wakawakao pa me I tāni tēnā. Ke whaipe ano whakarekes. Be whaipe ai tauhi mai pa me a Fiona. Ke whakato ahono ngahi whatongia. Tua mau hangat ki hoa Fio. Kinau tolu ko toa pe o whanongo mai he ngalua pe. Kinau tolu ku whaingata ea. Kinau tolu ku he mohenga e mamahi. Ala atu e whaifam ui hau ha Fio. Ko koe pe koe toke tāla. Ja ko koe pe koe vete anga o e palo parema. O ku ke solova pe o ku to'o mo tafi. Ai taimi o ku ke whai to'o ai. Pa mai taimi o ke whatawa tāi nai. Ka te kinau tolo ku whaingata ia. Ke mama ho nau loto mo nau lau maari e. Ka maa ke mo ui ai ho nau sino. Ke whakato e ngai whatongia he whamiri. Pia ke whoki atu ke he society pa mo e siasi. Ke whakato e ngai whatongia. Ko whai e pore mo ui ka te kinau tolo. Tuang mau hangat ki hoa Fio. Ai koloa wholofola e aho koen. Tupe mua tua ke hoko ai koloa wholofola e aho koeni. Koe matai koloa ia. Ke oua e whamua mua ai koloa. Ke oua e whamua mua ho mau whamiri ihe a Fiona. Ka kei mua pe ai a Fiona. I he mea kotoa pe he universe koeni. Pia tōku ke pure. Pia ke whai te riha he mau mo ui. O take ki mau tolu. Ta mei taimi. Ke mau wau siam ui. Ai pure anga o e a Fiona. Toa mau hanga ki hoa Fio. Mau whaki atu. Aho mau loto. Mo mau kato katoa. Mo mau oska singa maari e. Mo mau tareniti. Ai mau whanau. Ai mau koloa. Mau lova atu. Ke mea ngāwe a ki he a Fiona. Kei kai ngatai o toa e whakawatu ho mau loto. Ke pure ai a Fiona he mau ui. Ke mau wau siam ui. Ai pure a ngā hoa Fio. Tuang mahonga ki hoa Fio. Ngai mea kotoa pe te ke au sia he lot vai ko hakatu. Mau kor ke whakakat pamilangina. O whea mua toa whofunga tali ki mau tol ko whanau. Ia Jesu Christ ka ko alo. Ka ko koe ho mau whamo ui. Whalawhala lau mātau tolu e hotani. O pai he gospel I o Sisu Christ nei tohi e maake.
hongo fulu e vahe, ves hongo fulu ma fitu, te hongo fulu mata. Ma ke vahe hongo fulu, ves taha fitu, ke tol taha, ai au pehe ono whalea. Pea ene hu mai ki he hala, na lele mai ha toko taha, o ne tō hifo puke tui o sisu, o ne whehu iki ai. Ai tangata e ki lelei, koe hā te uwhai, kai tō mo o koe mo ui tangata. Pea pehe e sisu ke te ia. Koe hā aku ke ui ai au koe lelei. O kui kai ha taha aku lelei, ngata pe i he otua, toko taha. O ku ke ilo pe ai ngahi whekau. Owa nā ke wheawaki. Owa nā ke whakapō. Owa nā ke kaihaa. Owa nā ke tukuaki. Owa nā ke whai kākā. Whakaapa-apa ki ho tamai moho whae. Patari ane pehe ki ai. Tangata eiki, ko ngahi lao koia ko ke tauhi ki ai kotoa pe. Talu mehe tamasi. Pehe si o fia ia e sisu, na ne ofa ki ai, o ne pehe ki a teia. Koe mea pe taha ku ke tō mui ai. Mōle pe o whakatau atu e mea kotoa pe o kuke mau. Pe fuaki hono paanga ki he masiwa. Pe iai hakoloa e whaoaki maawi he langi. Pe ke hau o kau i hoku lahi. Kaka whaka maa hui pe ia, i he lea ko ia, o ne foki ko mamahi. He koe toko taha ia, nei mau, ai mea lahi. Pa wakai fole sisu, o ne pehe ki he ne kauako. Hono i kai whaingataa ki he kakai mau paanga, ke hu ke he pule anga o e otua. Pa fuofo i kauako i he ne lea. Pe tale sisu hono tu o wa, o ne pehe ki at ki nau tolu. Ngā ata, hono i kai koe toki mea whaingataa, ke hu ke pule anga o e otua. O ku whainga fua ke hu atu ha kāmeri, i he awa o e hui tui tui, i he hu aha koloa ia, ki he pule anga o e otua. Pena ima kehe atu a e ofu aho nau loto, o nau whea lelea aki o pehe. Pea ko hai nai e ala mo ui. Pea se o fia ki nau tole sisu o ne pehe. I he wakaya tangata i kai lava. Kau ki kai pehe ki he otua. He kuma lava e mea kotoa pe ki he otua. Pea hanga e pita o lea ke te ia. Wakai, ko ki mau tolu ko mauri aki e mea kotoa pe o mau mui mui ki a te koe. Pea lea a sisu. Ko awe o kou talatu. O ki kai hataha kone li aki ha whare. Peha ngahi toko ua. Peha ngahi tō whaafine. Peha whae. Peha tamai. Peha whanau. Peha ngahi tō kanga ngoue. Ko uhi ko au. Pea koe uhi. Koe kospeli. Ka tene mauni i he nofo ko e ni o lo te au. Ha ngahi whare. Mo ngahi toko ua, mo ngahi tō whaafine, mo ngahi whae, mo ha whanau, mo ngahi tō kanga ngoue, o ope, mo ngahi whakatanga. Pe he mama kahau, koe mo ui tae ngata. Ka koe toko lahi o kumo mua, te nau mui mui. Ka koe toko lahi o mui mui, te nau mo mua. Amen. Kono ngata ia, ai le soni ko lau matau tolu, i aho koen, ofa ke whai tāpe kina he otua, ai fola maani oni, ko lau ke tek tau tolu he aho ni. Amen.
Tapa moe. A whio e tolo tai a toa tau la tola tonga. Ko Immanuela e te tau tolu. Ko o toa tau la tola tonga. Tapu ke a eke e tantu kuaho. Ka koe fui lupe o lato palas. Ka moe kaha ua tonga. Ka moho wake. Tapu ke a potoi huo. Kau maa kau mataa pure. Tapu ke he 5 kau. 5 kau toke tā kare sita luavi toi fua. Kau maa no family. Tapu ke he tangata ikse tuata. Priam to ia. Kau maa no family. Tapu atu ke hoa e 5 kau pa mei tonga. Rot palu. Kau maa no family. Tapu atu ke hongo se tuata malolo. Iku waru tahafe. Kau maa tu i plotu tu holoaki. Kau maa no ngo family. Tapu atu. Ke tare kita kau maa e tau whanau. Be hau sia. Ai kotoa mo e kato katoa e ngai family. O e siaso no uti e hon. Tapu atu ke sola. Pa mo e vulang. Kau kaunga kau whataha. Ie pangai o e lotu. Kau kaunga kau whataha e whanongo ke wholowhola mo ui ai o tua. Ie wai sa pate. O e hongofului mahina. O e tau whaha koloa koen. Tukumua ke u. Tala mo ka pui. Kai atamua mo oku. Ai whainga maari e koeni. Ke whakakoloa a hoku mbonu. Ko whakakoloa ia ke au e 5 kau. Ai whatongia malanga o e ahoni. Le soni ke whai mea i ha malanga. I e ahoni. Tōpea pa me he kōsperi. Hono hiki tohi. E maake. Maake vahe hongo fulu. Vesi ua tolu. Ai au pehe hono whakarea. Pea wakai fori e sisu. One pehe ki hene kauako. Hono i kai. Whainga taa ki he kakai maupanga. Ke hu ki he pureanga o e otua. Pea wakai. Fori e sisu ane pehe ki hene kauako. Hono i kai whainga taa ki he kakai maupanga. Ke hu ki he pureanga o e otua. Ka venga ke whama opo ki ai. A ki pou pa moe maranga e honi. Ko sisu ai pure ki he pureanga o e otua. Ko sisu ai pure ki he pureanga o e otua. Hiri pētara noa i he wiki ko si. Hoko atu e tala noa o e ahoni. Whanonga atu a sisu i he hala. Whakawhetau raki mai
ai tangata mau koloa, koe tangata mau maua, koe tangata mau paanga, koe tangata tu marie. One tu lolo pea tu lotoi o puke ai vae o siso. Pea peherewa e tangata kia siso. Ai tangata rerei. Koe hae mea te uwhai. Kau mawai e pureanga o e o tua. Tarangi e siso. Ki he tangata. Koe hao ke lau ai au koe rerei. Ngata pe i he o tua to o taha. Koe rerei. Te tarangi e siso ke he tangata. Koe ngahi mea aeni. Te ke whai. Ka ke mawai e pureanga o e o tua. Oua te ke kaihaa. Oua te ke tono. Oua te ke whamoni loi. Oua te ke kaihaa. Oua te ke kākā. Whakapapa ki hota mai moho whae. Tarang he tangata ka sisu. Tangata ek. Karupe ku keisi. Mo e ku tauhi. Momo uiaki. Ai ngahi lao ko e ni. Pea sio whakamama ua siso. Ki he fofonga o e tangata. Pea ne pehe angerewa ki he tangata. Toi pe mea ta. Alo whakatau ho koloa. Pea ke tufa a hono paanga ki he kau masiwa. Pea ko ne lava ia. Ko hui ia ke preanga e o tua. Nei mau rongoa. Pe nei mau tāfu ua e tangata. Pea ne ane si tua o alu. Wane loto mama. Pea hanga ke rewa a sisu ke hene kau ako. Pea tō ai. Ho tau wes malanga o ea honi. I he rea na e whai e sisu. Ke hene kau ako. Pea wakai fori e sisu. One pehe ki hene kau ako. Hono i kai whaingata. Ki he kakai mau pānga. Ke hu ki he pure anga o e otua. Le sone a honi. Koe whetau laki. Ai fie mau koe ke hu ki he pure anga o e o tua. Mo e toko taha koe o kupure ki he pure anga o e o tua. Whai mai. A ene fie mo ui pa mo e fie hu ki he pure anga o e o tua. Takono ai mahi no. Monu ia e tangata. Heo whetauraki pa mo sisu. He koe pure anga o e otua ia. Koe pure ai otua. I he mo ui ai tangata. Koe ahoni. Marie ai whakatala noa ko whai e he tangata. Kia sisu. Pa mo e whenga sisu ia. Ke whakakakato. Ai mea koe o ku tono no wai. Ai tangata. Lava e tangata ai tauhi. Oua e kaiha. Oua e tono. Oua e loi. Oua e tūko whamoni loi ki he kaunga api.
pea whakaapa-apa e tangata ia ki hene ongo mātua tau ene keisi. Ka koe mea pe ne taha na e toe, na e tahange e sisu ki ai. I loi e sisu, kupure ai koloa he ene mo ui. Pure ai panga he ene mo ui. Tauno ai mai no, hau e koloa ia mo e panga. Nofo ia he loto o e mataha pure ko eni. Ka pau te tauhanga o whakarea ai paanga mo e koloa koe veve, koe ngā oto ota. He nai omi pe e he otua ia ai paanga pa mo e koloa koe oho whanonga. Ke whiawa ki e tau whie mau, kau ki ai ha tau whie mau. Ha mea tokoni pe a tau kai. Paka ko whie mau ha koloa ke whai ati ha te kaha toanga. Oku whie mau ha paanga ke kumi ati. Penai omi pe e he otua ia, ai mea kotoa pe he universi koeni. Ke tokoni pe a pou ki he whewhine pe mo e tangata. Nai kai omia ke pure pe a otua aki e he tangata ai koloa mo e paanga mo e mea kotoa pe he universi koeni. E koe koloa mo e paanga koe mea pe au ku popo koe mea pe au ku au. Me whatupu koe o tua ai universi koeni. Na panga maarie pe a whonu he mea kehe pe a lato. Ai mea kotoa pe whe ma e he tangata. Ka toki ngau hirewa e he o tua ai tangata ke toka ngai mo tauhi ai whakatupu ai o tua. Koe maari e koe, oe talanoa oe ahoni. Whakahino atu e sisu, ai mea koe ke whai e he tangata, kane mau ai mo ui tae ngata. Lahi ange pe ofa, ai tangata ia he ene koloa, mo ene paanga ia sisu. Pea hulu atu ene afa he ene koloa mo ene paanga ihe masiva. Mea na talange sisu alu o whakatau aho koloa pako hono paanga tufa mai masiva. Iai pe taimi o te alo ngaue o tu maarie. Pako ai koe ke te ofa koe ki he masiva, o kuiae ngai whakaukau koe ni ia te koe mo au. Koe kau masiva au nau kei mata ke hufanga he whakatapu nau kei hivi. Bai kainga tai, o kuiae whainga whiwhiri koe ni a te tau tolu, koe kau masiva koe kakai whakapiko. Ko hela au, he ngā ue, mo e mau e paanga, ke tauhi aki, a hoku whamiri, mo whiawa ke whi mau, mea peia a ak. Ka ko mea kou mau inga e a honi, tau kanga e kina e sisu, pe a kui kai aha pēsia i a sisu, ke ai e whainga wheho i peheni, mo e whainga whiwhiri, o kua utuku atu. Kai ke aha pēs pehe ia i he rotu. Kai ke aha pēs pehe ia. I he tau mui ke a sisu.
Koe maari e koe e tau whanonga koe o whai me taim ki I tāni ti. Nai pau ki he mate mo mala ia tae ngata a tau whau ngā mo tau alu ngā mo halana tau whau wai. Ka koe hui nai tuku ehe o tua a langi mo hono masani kai awha tu ngā. Kai ke toi iai e whehu ia koe. Ko tau osi lalahi o staim ke tau ririu. Kai ke ha pes pehe ia siso. Kia siso. O ku mua ai ofa. He kai olunganga iau e atua. Tau mua mai pehe ia ke mo ui. Pe tau mua mai pehe ia ke mo ui. O kai ke na siofi, a ete anga hala mo ete tano no, ka kunei whalo e kona. Pa mo e anga hala a mamani. Kai fuaki mai, hano ase o singa maari e, ia sisu kalais. Te pekia he funga kolosi. Tako tau whainga mahari e e han. Se asa na oti mok mautalo. Au whananga mai he ngalu a pe. Au whatonga a whai tau lalo. Laku na ia ai awha he atua. Awha tu fue. Awha wikai humata niu. Pau wheinga a siso ke a awatu ai koloa whaka I tāniti ke inasi ai. Ai mataa pure ko eli, ko ene hau ko e whie mau mo ui ke he pure aunga o e atua. Kānge siso ke ne kawako, kawako. Whainga taa au pito. Ke huha taha maupaanga, moha taha koloha ia, ki he puranga o e atua. Pea ku whainga fuange, ki he kāmeri, ke hui he vai, hui toi. Ia huha tangata koloha ia, ke puranga o e atua. Ina utolo he oei whawhine, ukuna wanga I he, mono mo tui ai whilo I he hui. Koe whiu whainga atu, ke hue mei whilo he whoi hui, ke whakakato hano whatongia, tui. Pea whewhe ai, ke o mai e fu kāmeri, ke huhe wai hui tui. Lo tanga pe koe whiwhiri e kaua ko I he tahanoa whakatata mo mea kua humaki e sisu o whakatau ki he tangata mau koloha. Pe taranga rewa e sisu. Kawak. Mo ilo mea kou tai malawa. Malawa ya te atua. Kakawi ko ya honi mono reso ni. Mono ia ai tangata ia. Hea whetau laki tonu mo e taha o kupure ke pureanga o e atua. Pe tala atu ai mea koe o kutoe. Ke loto ke ai tangata. He kua hui kua pure veve. Kua pure panga. Kua pure kohoa. Iha ne maui. Iha na loto.
Kana e hinga siso. Alo whakatau atu ai mea ke ofai. Alo whakatau atu ai mea o kuke atua aki. He koe mea ia te ke auha ai, koe mea ia te ke mate ai, ta koe mea ia hei kai te ke awai ki he preanga o he atua. He o kupure ai vewe I hoa maoi. Ai ahi koe o sisu. Ka koe ngai mea ko tope, nai ahi ai o sisu, koe ngai pauparema ia o whetauraki mo I kakai o siasi, mo mamani e honi. Ula koe ai ahi he mea tokon. Ua, koe ahi I he mawhai. Pea moe poto, moe langi. Ka koe whakamui ahi I he koloa. Talare e setani ka sisu. Sia. Ki he whetapaki. Moe ngingila. Oe mama koe ni moe whanua. Ki punau mai. Kau hanga e au. O atu katoa sisu ai umea katoa koe o kuke sio ki ai. Kalange sisu setan. Tuki mui. He kui kai. Hala ahi. Ai whanau tama e tangata. Pea koia pe te ke atua aki. Pea koia pe te ke punau ki ai. Pea koia pe o kupure he univesi. Whai e sisu. Ai u whamatawa koeni ki he tangata pa moene tono. Pea I kaingatai moene afa mo pure he koloa. Talange pita kia sisu. Mawas mau tolu ke mau mui atu. Mawas iri aki. Ai mea kotoa pe. Pea koe mau mui fuaki atu. Au mau kato katoa. Talange sisu kapita moe kauako. Kapau te ke lawa o ri aki ho tamai. Ri aki ho fae. Ri aki ho whanau. Whangatu whawhine moe toko ua. Pe au ki ho kere pe ko ho api. Kapau e lawa ia. Ka mutoki omi o mui ki a te au. Pako hinga sisu aua eri aki. He koe family. Koe mea tai mamotuia. He tau nofo o pufai. Hinga sisu aua e whakamua. Ai tamai moe whae. Moe whanau. Whangatoko ua. Whangatu whawhine. Pa moe api koe. O kuke pore ai. Koe talange siso ka pita moene kau ako. Ka pau e lava ia kau ako. Te whanga o liunga teu. Sio ke he maarie. Moe tau kau ki he loto. O kui kai ko ha mea o ku whaingo fua. Mea iau whaingo ta. E ko hui ko tau kau ki he lotu, pa moe puranga e o tua, koe puranga pe iau kau toa. O kai ke aha.
hawhaitu i ai o kau waipalo mo kau fo'i mo kau heu. Koe pureanga o tua, kono ai mahi no koe pure a si so. Iho maui mo ak maui. Ka koe taime o ku pure ai a si so. Ka koe tau toki ui, katoa ia, koe pureanga o tua. Teke tau au sia e whanua, tau mata i mamani, ahono ngā hifua. Ai ofa, ai whakataki, ai anga moko, ai fia, ai whakatao ki lalo, ai ofa kaunga api. Koe mo oni, ai hiwa kou whakalanga ki, i hiwa e whanau, ko sisu he family. Family fia ia. Family merino. Family wawangata. Siasi, mokmotau whanongo mahenga rope, mo ilo ka hua se tane. Koe siasi whaake. Koe family mo vete. Koe whanua, nafo whekeke. Pea ku hinga pe, ai tokanga e kina e sisu, ai ahoni. Paneongo, koe wharei mo e tawa i whare o whai e sisu ki he tangatani. Ka koto ai mahi no. Koe ako naki e ni a sisu ki a te koe mo au. Iai pe taimi whamua ai e ta whanau. Ka pau kuako rerei mo a ka puru rerei. Iau peka taimi. Ka pau ku ke ngau e rerei. Pea mau e mea kota pe whanua panke he paanga. Mea lere whihau ku tau i tua. Whanua whalambo lau ni ma i whare. E kai te iaha ta haia te motoe area. He uke tū maarie, whaka koloa, whaka e maamani. Mo ilo mea utokange ai a siso. Sai pe tū maarie ia. Tāpua ki pe ia kuhanga he o tua. O whakawa ki mamani pe atake he tangata mo e whewhine. Ke tū maarie pe milionea pe ako au ke he toke tā. Toko haa whainga koloa e au ki ai. Mea pe utokange a siso. Oua e whamua mua ha mea he universi koeni. Ia te au koi otua o e universi. E ka pau kwa ana. Ai fu mamani whakaofa ofa koni. O tau maui ma tau siwa i hauni. Pea fe ai koe. Koe imisi koe o tua. Tolo tau ate kau whare si. Mo kau mau mawhai o isi leri. O eke ki a siso. Ko hai te mau. Tu hau ki ai. Ki a sisa. Pe ki he otua. Tarange siso. Ko imise o hai he poi paanga. Nau kaila. Imise o sisa. Tarange siso. Pe ave mea a sisa ka sisa. Te ave mea ai otua ki he otua. Paka uhinga sisu. Ave foi paanga. Ave me mea ia ki a sisa.
Mo ilo awe mea koe ai o tua ki o tua. To kanga si suia ke kau whehui. Awe mau tolu ki he o tua. Imisi o tua. Pei kai ngatai. Toi tau mo sisa hono awe ki he o tua. Maari e lahi e. Tako hina ngahi e universi koe ni. Pea awe tangata. Mo e whewhine ke ngowe i te ni. Ke tauhi mo toka ngai. Ai whakatupu ai o tua. Nai kai ke uhinga ia ke mo o kumi ha mo langi ai. Ta moho mo ngeia ili mo atama i kai. Tau hipe o whakatatau ke he whinangalo oi o tua. Pea koe ahoni. Tō kanga e kina e siso. E iai kau mua te nau mui. Pe iai kau mui te nau mua. Sia sono oti ka maa motou whanonga mahenga lua pe. Oua e fiu he tatari. Koe o tua au tau tui ki ai kua pau e ne palome si. Pa neango e ne tuai mai ka kua pau ke hao. Iai pe kakaia whautu mauku he lotu. Pea fiu pe he tatari. Pea malolo ia he lotu. Ko ki nau tolu na e. Fualoa e nau. Tai kau he lotu. Ia e taimia. Ko hukia hana lotu. Hei ne lau maare mao neoni. Nau humai ki he lotu. Pea koe nga tula e tangata, wheliuri wake tau moui, ma oni e ahoni. Tō naunaua pongi. Ma oni e ahoko. Urunganga se tane ahohoko. O pehe ai e moui. Ka koe tokanga koe ku whai e siso. Ka pau o ku ke mua. Tauhi ho mua. Ka pau ke tarea ka laisi ke ho maui. Tau tu mau helato. I he tui pa moe whalala. He koe o tua tau tui ki ai. Ta tau pe me sanuari. Hau ki ti sema. Ka koe ako o whai e o tua kia te koe mo au. Ai ke tau ta tau pehe e tau rua ui whakaloto. Ma whana pe me sanuari. Au ki ti sema. Me ti sema ki sanuari. Kai kia ha taimia e momoko. Kai kia ha taimia e homui. He koe sotia ai eiki. Koe sotia au ku tumau. Ka koe tumau koe ia. Ke whamahino. Koe o tua tau tuiki ai. Koe o tua ku tumau. Koe o tua ku toa. Pakapau ku nei kuna he tesi pa moe mate. Ka koe tu pa me he mate. Koe anga ia. Oi whaino hino ko whai e si suga te tau tolu ia hon. Koe koloa. Ka moe tāpua ke a honi. Ka moe whama apopo. Oi malanga o a honi. Kau kristiane. Kai ke toi hawa si suia. O talatu e mea koe ke tono no ai. Mo wilo toi matolo. Fonu ia he whahino hino a si su. Pea kuhanga e si su ia he wholofola. O whahino hino atu e mea koe o kutoe. Ka mo iloi. Lau e tohi. Ka mohanga o iloi. Ai rea atu a si su ki a te koe.
Pea ko koe pe ia, pea mo au. O tau ilo ai tau tono no pa mo mea koe o kutoe. Pea koe uhinga ia e tau kau helo tu, koe tau wanga hala. Ka koe tau kau ki helo tu, ke hanga e heo tua, o au hani e tau maui. Ke tau wau ki he maa oni, pa mo e hao haoa. Ka tau whiunga, pa mo e pureanga o e otua. Koe whehui, ke o staria kalais ki ho moui. Ka pau ke taria kalais ki ho moui whakawhita. Koe whakawhea maranga e a honi. Ko tau loto, koe whetaula ki anga ia o e otua. Tamo tangata. Pakapau. O kui ho taulo toa e te wolo mo e koloa. Pakapau tau whomo mua. Ha mea katoa pe he universi koeni. Mea iau tokanga ke ia si su ia hon. Ka koe whaafe. Tari mua a si su Christ. Ka ko tari pe a si su Christ ki homo ui. Ko inasia he pure anga o eo tua. He kua pure a si su Christ he tau maui. Pe a tohi rewa ho tau hingoa i he tohi o mo ui. Tohi a Sione, tohi a Pita, tohi a Mer, tohi a Ana. Aki nau talu kua riliu. O taria kalaiski he tau mo ui. Sa so nauti. Ka maag mo tau whanong mahe ngalua pe. Ka pau o whakalaka peheni e tau whetaulaki mo e whiafo whan. Toi whakalakange e tau whetaulaki ki i tāniti mo e pure ai otua. He koe pureanga o tua, o ki kai ai hatangi, o ki kai ai hapamahi. Pea oku i kai ai hamate. Ka koe fia tae ngata, pea tae ngata. He koe hima pe, mo e whawhe au ki he o tua. Aki nau taulu ko nau i kuna. Mo la vai ai whakapoe. Yes. Ka pau tau inasi. He paanga ia mo e toloha ia o hange koe tangatani. Ai mua ke loto le rei. Ke tari e whare a sisu. Au e whamama hui. Pe au e mamahi. He ko mea koe ku pore aia e tangata. Ko mea ia ai o tua. Ka koe ne tono nohu. Koe whamua mua. Ai koloa mo e panga. Ia sisu Christ. Ka koe whamaa popo ia e awha koloa koe. Ko sisu oku pure. Ki he pureanga o e otua. Ka koe whakawhe ia. Ai ke loto le rei. Whakatau ki lalo. Whakatau. Ai mea kau ke awhai. Whakatau e mea kau ke otua ki. Ke ko ofa koe, ke taha koe o ku sihipo, ia te koe, ai kakai koe o ku masiwa, ko whaia ke he otua. Taurea koe ke he masiwa, masiwa he api, masiwa he paanga, masiwa he mea tokoni. Pakapau he kai iai ha tokoni, mate kua pau. Ka koe uhinga ia,
O e afo koula koe. O whamatala ki ai e whai kōsperi. Ofa ki hatua. Ofa ki he kaunga api. Pai kai ngā tai. Tā noa ka tai masi mo rasa o si. Koe masiva ango ang. Kai hala ha mei mea kai. E oanga ki a rasa los. Kai malo mo e momo. O ku tau koe. Me he tēpire kai masi mo na kau tūmari e. Iau toki oho e whanga kuri. Kai aha mea e tō mui atua e kuri ki ha momo. Toki nasia i a rasa los. Mo ilo. Ai mahuinga koe. O e tau kau ki he lotu aho whaka osi. Ave rasa los ke whakawhata o e palahame. Ave ia ki he pureanga e atua. Whia tai ngata. Kai ave a tai vasi. Ki he wanu. O e afi. Mo e mate. Mo e mala ia tai ngata. Pea koe ne kore tai vasi. Ami mua haki mei vai ki tūtape. Ki hoku erelo. He koe pautoni koe vela. He vela ange whau. Pake talatu mua kou whangatoko aho mauapi. Aua toi whau mai he halani. Ai tae o wha. Ai ofa he panga. Ai ofa he koloa. Pako e ako nakia oi ahoni. Monu ia ki tau tolu siasi mo nout. Kau maag mo tau whanonga mai he ngalua pe. O kau kei mau ai manawa e moui. Tau li liu mua. Pea tau tari mua lo tonga tau kei moui. He kui kai kei whai hame pehe e whai tok. Ai lo tonga e tau moui. Li liu rewa he ahoni. Kai pau mak tau tolu. Ai pureanga e o toa. Iyo. Pea wakai whori e sisu ane pehe ki hene kau ako. Hono i kai whaingata. Ki he takai maupanga. Ke hu. Ki he pureanga e o toa. Iyo. Ko sisu. Ai pure. Ki he pureanga e o toa. Amen. E tau whaos. Pea koe kresia e ki ko sisu klais. Moi ofa e toa. Pa moi whea hela maare mahani ani. Ke ia teki tau tolu kata beia i he haatani. O whai beo tai ngata. Amen.
ke tau fraus. Pea koe kresia e ki ko sisu klais. Moe ofa e tua. Ma moe whiahela maare mahani ani. Ke ia teki tau tolu kata beia i he haetani. O whai beo tai ngata. Amen.